«Амин» деп айтмакъ да сюннет. Тек бизин имам Шафии гелтире, «Амина раббал аламин» деп айтса, шо «раббал аламинни» къошса, яхшы болар дей. Ва «раббал аламин» деп айтмагъан чы пайхаммар. А мен ол имам Шафиини бу ерде не поддерживаю. Имам Шафиини бу затны ушатмайман. А имам Абу Ханифа, не, мумкин, муну ушатмайман. Биз Каабагъа къуллукъ этмейбиз. Биз этебиз Аллагьгъа. Сен Каабаны излеме тарыкъ тюгюлсен, прицелге салып. Аллагьу, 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 Аллагь. Бисмиллагьир рагьманир рагьим. Алгьамдулиллагьи раббил аламин. Вассалату вассаламу ала ашрафил мурсалин Мугьаммадин ва ала алигьи ва асгьабигьи ажмаин. Амма баъду. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Биз шу дарсланы астаракъ юрютюп гелип турабыз. Намаз бузагъанны айтдыкъ, жувунагъанны айтдыкъ, киринегенни айтдыкъ, борчжаным. Гьали вообще оьзюн намазны гьакъындан, Аллагь буюрса, айтмагъа сюебиз. Вообще намазны биз оьзюбюз гьар заманда билебиз, башгъа намазны арабызда этип билмеген адам ёкъ. Тек бир-бир затлар бола да, намазны вообще оьзюн этме тарыкъ затлар бар, биз билме тарыкъ затлар бар. 13 рукнусу бар. 13. Шоланы бириси сама сен тюшюрсенг, намазынг саналмай. Намаз битгенче тюшюрсенг, салам бергенчеге, шону этме тарыкъсан артыкъ бир ракаат. Эгер намаз битген сонг билсенг, шоланы 13-ден къайсы буса бирисин этмеген бусанг, всё, битди. Намазынг сени саналмай. Янгы да этме тарыкъсан. Биринчиси ният. Эртен намаз, тюш намаз, экинни, маркача, яссы намаз. Любой намазгъа болма тарыкъ обязательно ният. Ният болмаса, вообще бир намаз тюгюл, вообще бир зат да болмай. Хоть даже адашып, эртен намаз, мен ниятым эртен намаз тёлев къылмагъа, на самом деле тёлев тюгюл, айтып къоясан ашып гетип. Шо ашып гетип тёлев деп айтып къойсанг да, шо да шо как обычно яралып къалажакъ, башгъа тюгюл. Яда тёлеген намазынг, гьали, масала, маркачаны къойгъан эдинг, юрегингде шо маркача намазны тёлемек деп, мен ниятым маркача намазны къылмагъа фарз, Аллагьу акбар деп, тёлев деп айтмадынг. Шо да тёлевге гирип къала. Къысгъача айтгъан заманда, ният болма тарыкъ обязательно юрекден. Юрекден ният. Алимлер токъташдыра, авзундан айтмакъ сюннет дей. Ну, макъталгъан, яхшы. Ону маънасы затдыр, китапда айтагъан кюйде, юреги пичен чала, а авзундан буса, мен не тюш намаз деп айтма деп ният айта, саналмажакъ дей. Шо авзундагъы шо ният этмеклиги де, юреги де, шо айтагъан заман бир арив, шу межитде арив исси деп айтагъан заман, айтдынг. Шолай, юрек. Маънасы шо. Англашыла чы, юрекден шо сёзню, яъни, да этме тарыкъ. Юрютме тарыкъ шо сёзню. Биринчиси. Экинчиси, такбиратул игьрам. Мен ният этдим. Ният. Сонг Аллагьу акбар. Шо ниятдан сонг Аллагьу акбар да, шо рукнуланы экинчиси. Ниятдан сонггъу такбиратул игьрам. Даже къолланы гётермек сюннет. Къолланы гётермесенг де, мен ният этдим дёрт ракаат тюш намаз къылмагъа фарз, Аллагьу акбар деп, шо артына Аллагьу акбар обязательно айтмаса ярамай шо. Ният, экинчиси такбиратул игьрам. Шо янгы, орусча айтгъан заманда вступительный такбир. Шо зат. Тек сюннет болажакъ къолланы гётермеге. Къолланы гётерген заманда да шунда ерли гётермек сюннет. А так, Аллагьу акбар деп къойсанг да санала. И бирдагъы бир гиччирек замечание или примечание боламы? Шо именно вступительный, шо Аллагьу акбарны созмагъа гёрсетмей. Созмагъа гёрсетмей. Шо именно шо башланагъанда Аллагьу акбарны, Аллагьу акбар деп къоймакъ гёрсете. Шо яхшы. А булай рукугъа гете турасан, суждагъа гете турасан, суждадан турасан, оланы бираз созмагъа гёрсете. А так именно шо баштагъы такбиратны буса, шулай зайыт къойма гёрсете дагъы. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам шо именно такбиратул игьрамда Аллагьу акбар деп, шо инбашларына ерли шулай къолларын гётере деп Пайхаммарны гьадиси бар. Имам Бухари ва имам Муслим токъташдыргъан гьадислер. Уьчюнчюсю эретурмакъ. Намазны къылма тарыкъ адам эретурмакъ. Биринчи ерде эретурмакъ. Гючю чата адамгъа. Ону маънасы затдыр, гючю чата адам аркъасы авруй, яда буса башы авруй, яда буса аягъы туруп болмай. Бир, о ерге де геле, экинчиси, пурхасы гиччи ер бар бир. Башынг шулай деп тура, масала. Бир зат бар, къыргъа чыкъма, янгур ява, будкалар да бар, биржаларда онда-мунда будкалар болуп къала да. Биржа билен гёргенде биржа сизге тюшюп къала. Ну, болуп къала чы будка, къырда зат. Ну, алейкум ассалам. Балчыкъ, о бу. Будка буса гиччи шулай. Масала, шондан ам шо гючюнг как саналып къала да, шонда да шулай этип къойма ярай. Амма гючю чата туруп адам бир таянып, яда буса бир салланып этсе, саналмажакъ. Гючю чатагъан адам эретурма тарыкъ. Бир дагъы зат, гьали бизин къартларыбыз бар, бираз уллулар. Не эте? Юрюй туруп геле межитден, ну, уьюнден юрюй туруп геле межитге. Гелгендокъ, ну, аякълары авруйду да, сразу шанжа салып олтуруп башлай намазны. Китапларда айта, эретуруп башласын. Шо юрюп гелген чи о. Дёрт аякъланып гелмеди чи о. Юрюй туруп гелген, значит, шо акелсин шанжалын, салсын шанжалын, эретургъан кюйде башлай. Обязательно эретургъан кюйде башлама тарыкъ. Сонг олтуруп, туруп болмай буса, олтуруп къалажакъ. Но эретуруп гелген адам, эретуруп бола туруп, олтуруп намаз этсе, тёлеме тарыкъ. Билип къоюгъуз. Гьа, эретуруп болмай буса, нечик этме тарыкъ? Олтурма тарыкъ. Олтуруп да болмай буса, ятма тарыкъ. Ятагъан заманда нечикдир? Биринчилей шулай, къыбла шу якъ чы. Ну, бу якъ, например, къыбла, сизге гёре айтаман да, шулайына ятма. Къабурда ятагъандайын шулай ятып къыласа намазны. Ну, авруй бусанг. Яда сол якъгъа болмай бусанг. Олай да, булай да болмай бусанг, аркъадан. Шулайынча гьали шу сиз ятагъан кюйде ятып, шу аркъадан, ну, турсам къыбла шулай, шулай этежексен намазынгны. Ну, бир зат бар, бир затны бола туруп, ондан сонгуна чыкъсанг, намаз тёлене, саналмай. Сонг болуп къалагъан бир положениелер бола, шу аврумайлы да, мен айтып гетгенлей, вообще гёзюнге операция этген, гьа? Давлениянг бар. Не билейим, бир дагъы доктор айта, эретуруп этсенг, сени башынг айланажакъ дей, олай дей. Яда буса, шу тюрлю затлар бола чы, шолар барысы да шогъар гире. То есть, турма тарыкъ тюгюл сагъа. Олтургъан кюйде сен савлугъунг ойлашып, олтургъан кюйде этежексен. Муну амалдан геле туруп, именно намазда олтурасан, къалгъан ерде чабып айланасан. Олай заман Аллагьны алдатмажакъсан да. Бола туруп, эретуруп этежексен, болмагъандан сонг гележек олтурмакъ, ятмакъ и аркъасына ятмакъ. Шулар очередьден геле. Мен буланы айтып тураман, сизинки соравларыгъыз болса, сразу эсигизге тюшген заман айтып къоюгъуз. Токътатып, сразу шону да этежекбиз. Эретурмакъ деген заманда нечик эретурмакъ? Адам аркъасы тюз болмакъ. Адам аркъасы, къартлар бар чы деп турагъан. Ну, уже къажыгъанлар бар. Ну, шоланки шо эретурмакъ санала. Шоланки шо эретурмакъ саналажакъ. Пайхаммар айта, алейгьиссалату вассалам: «إذا أمرتكم بأمر فأتوا منه ما استطعتم». Эгер мен сизге бир зат буюрсам, дей, муна шу затны этигиз деп айтсам, шу нечакъы боламсагъыз, шу затны этме къарагъыз, дей. Болмагъан сонг, шондан сонг затгъа гёчюгюз, дей. Пайхаммар, алейгьиссалату вассалам, бола туруп, мен айтгъан затны шу оьзюм бар кюйюнде юрютмеге къарагъыз, дей. Сонг олтурмакъ да гетди да, онда олтуруп этегенде нечик этежексен? Амалдан гелип, давай гёрсетейик, Жабрайыл, гел. Олтуруп къал. Шулай олтуражакъсан. Муна. Намаз этежексен шулай. Болмаймыса, болмаймыса, шулай олтур. Булай алынга салып. Вот. Шулай этежексен, нет, нет, бир-бирине гийир, бир-бирине. Вот. Ярамай къайсы билемисиз? Аягъын гётер экисин шулай. Она, шу ярамай. Шу ит олтурув дей шугъар. Намаз этеген заманда, намаз этеген заманда. Шулай, не то что намаз, вообще, муна, буса, любой юзге де шулай олтурмагъа вообще бир заманда гёрсетмей. Ит олтурув дей шугъар. Шулай ярай. Бейитми гёрсете, билип къоюгъуз гьар заманда. Биз айып этеген зат тюгюл, китапдагъы затны билип къойсагъыз яхшы. Бир заманда да ит олтурув, англашылды чы? Олтургъанда, бир дагъы олтур. Вот. Шулай олтурма гёрсетмей вообще. Шулай намаз этме де гёрсетмей, и вообще любой заманда, бир заманда да. Билип къоюгъуз, гьар заман яп, аллынгны деп яп, или деп олтур, или любой кюйде олтур, тек шулай олтуражакъсан. Кёп сав бол. Гьа? Ярай, ярай. Эдепсиз. Эрши. Эрши. Тазиятда эрши. Тазият, проблема ёкъ. Тазият деген затдыр. Къайгъы. Олтурдунг, я Аллагь да, о къыйналып тура, уланы бар, атасы оьлген, уланы къыйналып тура. Сен де къыйналдынг, я Аллагь да, я Аллагь. Юрегине алдынг шону, сен де пашмансан, этип гет. Аягъын уьстюне салып, тазият, сен ону отдых этмей къоймагъансан чы. Ну, эрши затлар. Эрши затлар. Ну, биревлер бир башгъача да айта ону. Ну, олай затлар, халкъ айтагъан зат ёкъ. Просто эрши шо. Эрши шо олтурмагъа. Эретуруп къылып болагъан адам сюннет намазны олтуруп къылма ихтияр бар. Борч башгъа, сюннет башгъа. Гьали бу сагьат, например, эретуруп, любой оьзю боласыз, эретуруп болсанг да, бираз беш-алты керен этдик сюннет намаз, кёп этме сюесен. Битди, олтуруп этесен. Шанжалда олтуруп этип турасан. Тек Пайхаммар гьадиси, алейгьиссалату вассалам, эретургъан адамгъа болажакъ полный зувап, олтургъан адамгъа болажакъ ярты зувап. 100 манат боламса, Аллагьны алдына 50 манат бережек, шо сен олтуруп этген намазынг саялы. Бу шайх Иззуддин айта, бир гишини гьакъындан айта бу, хабарлай. Бир гиши дей, о ярамай, бу ярамай, о ярамай дей туруп, кёп сан ярамай, ярамай дей туруп, ашгъа ажиз болуп, арыкъ болуп, о эретуруп болмай, олтуруп къыла о. Англаймысыз? Не зат саялы? Ону ярамай, муну ярамай деп кёп артыкъ этип къоялар бола чы, слишком. Китапларда айтыла, шо адам ашасын дей. Шо намазын эретуруп къылмакъ учун дей. Ну, прямой, явный гьарам зат болмагъандан сонг, излеп, биз аны тартып, ону кимден гелген, о да ондан гелген, о да ондан гелген, излей, вообще артыкъ этип къоялар бола. Шолай зат этмей, гёрсетмей, шу зат саялы олтурмасын дей, ашап, точный зат болмагъандан сонг ашап, нормальный кюйде эретуруп къылсын дей намазын. Сонг намазгъа гиришгенден сонг, Аллагьу акбар деп айтгъан сонг, сюннет болажакъ важжагьтуну охумагъа. Важжагьту важгьия лиллязи деп, шону охумагъа сюннет болажакъ. Сонг аузу биллагьи минаш шайтанир ражим деп айтмакъ сюннет болажакъ. Сонг бисмилла да салып, алгьам башлайсан охумагъа. Алгьамсыз намаз болмай. Гьа, любой адамгъа сораса, алгьамсыз намаз боламы десе, смело жавап бересиз, алгьамсыз намаз болмай. Биргине-бир геч болгъан адам ки тюгюл эсе. Алейкум ассалам. Геч болгъан адам нечик эте? Гьали намаз къылып тура, масала. Гелди бу, чаба туруп гелип къошулду, бу Аллагьу акбар деп гетип къалды. Шо адам алгьамны охумай, шону артындан гетежек. Шо адамгъа ярата биргине-бир алгьамны охумай къоймагъа. Къалгъан булай общий алгъан заманда алгьамсыз намаз боламы? Болмай. Бир экинчи адам охуп билмей адам, вообще алгьам билмей. Вообще билмей. Китапларда айта шогъар, шо алгьам чакъы, любой къулгьу, къулаузлар, не зат билемсе, шола Къуран аятлар охуп къылсын дей намаз. Къара, не этсенг де китапда айтмай. Гьа, билмеймисе, къой къойсун, билгенин этер деп айтмай. Ол эретуруп болмаймыса, болагъанын этер деп айтмай. Болмаймыса, олтур къыл дей. Алгьам билмеймисен, къулгьулар охуп къыл дей. Къара, китапда болмайгъан зат ёкъ. Айтып турса, эт дей. Олай болмаймысан, булай эт дей. Булай болмаймысан, олай эт. Намазны къоймагъа вообще вариант ёкъ. Пайхаммар гьадиси алейгьиссалату вассалам: «Ла салата лиман ла якъра би фатихатил китаб». Муттафакъун алейгь. Намаз болмас дей, алгьамны, фатигьа охумай туруп, ну, фатигьа дегени алгьам деген зат дагъы, шону охумай туруп инсанны намазы болмас дей, саналмас дей. Намазны артындан да амин деп айтмакъ да сюннет. Тек бизин имам Шафии гелтире, амина раббал аламин деп айтса, шо раббал аламинни къошса, яхшы болар дей. Ону айта прямой оьзю имам Шафии. Имам Шафиини рукописи бар. Оьзю язгъан китап бар, лично, Умму деген китап, Умму. Шонда яза шулай: «Валав къала амина раббал аламин» деп айтса дей, «ва гъайру залика миназ зикри кана хасанан». Яда шогъар ошагъан любой зикруну къошса, намаз бузулмай. Къысгъача айтгъан заманда, намазны зикрундан бузмай адам. Англашыла чы? Бу орусча айтагъан заманда, маслом кашу не испортишь деген не йимик, зикрундан да намазны бузмайсан сен. Англашыламы? Гьали бизин жагьиллер кёбюсю не айта? Ва, раббал аламин деп айтмагъан чы Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Ва, имам Шафии билегенни о билмейми дегенлер кёп бар гьали. Ёкъму? Ва, Пайхаммар айтмагъан чы олай. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны гьадиси бар. О гёре айтылгъан гьадис. Не гьадис десегиз, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам «Самиаллагьу лиман гьамида» деген заманда, бир асгьаба, о да асгьаба Рифаат, по-моему, деп тураман, хата тюгюлсем. О айтгъан «Гьамдан касиран» деп айтып, кёп затны макътап къойгъан бу. Шу гиши артына, артына, намаз ичинде. Битген намаз, салам берген заманда Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, Пайхаммар айтмагъан чы олай къош деп. О адам от себя къошуп къойгъан шолай. «Гьамдан касиран», дагъы ким биле артын? Ёкъса айтажакъман гьали. «Тайибан» деп геле. Пайхаммар алейгьиссалам бу, гьа, ким айтды шону деп берген зикруну. О адам къоркъуп, ох, сени бир зат этип къойдум ошай деп тура о асгьаба. Къоркъа туруп, мен айтдым дей. Вай, я, бу айта, шо сен айтгъан затгъа дей. Шо зат ичинде бир 20-30 гьарп бар дей. 20-30 малайик дей, шунда гелип, бу сагьат гелип, шу зат болуп гетди дей, сююнюп сен этген зикругъа дей. Я, не яхшы зикру деп, о адам, ва, яхшы зат экен деп, ял болуп къалгъан. Шондан алып имамлар токъташдырта любой намазгъа, хоть даже Пайхаммарны гьадиси ёкъ буса да, любой зикру къошулса намазгъа, англашыламы? Имамлар айтгъан любой зикру бола чы. Амин, Раббал аламин болсун, яда охугъан башгъа дуалар болсун, любою намазны бузмай. Англашыла? Къайдан далил тутгъан имамлар? Шо адам «Самиаллагьу лиман гьамида» деген заманда шо адам айтгъангъа гёре шону айта, шолай деп айтып. Бу бир яны. Экинчи яны, амин. Башгъа имамлар амин де къоя чы. Къалгъан имамлар, уьч де имам айта амин деп. Имам Шафии айтгъан, Раббал аламинни къошса яхшы болар деген. Айтгъанмы? Айтгъан. А мен ол имам Шафиини бу ерде не поддерживаю. Мен амин деп айтаман дей бу якъда. Гьа, яхшы, бу ерде сен имам Шафиини тутмайсан. Яхшы, экинчисине гелейик. Имам Абу Гьанифа, имам Абу Гьанифа. «Жуилал имаму лиютамма бигьи» деген гьадис бар. Имам этилген артына тюшсюн деп айтып. То есть имам деген кимдир? Бар халкъ артына тюшсюн деп этилген адам шо деп айта гьадиси Пайхаммар алейгьиссалам. Шундан алып имам Абу Гьанифа айта, артдагъы адам не алгьам охумаса ярай дей. Имам охуй алгьамны, а булар охумай. Как будто поездни бугъасы барын да сюйрей. Точно шолай имам не бар халкъны сюйрей дей. Шо гьадисге гёре, муну ушата, мисалы, башгъа гьадисде муну айтды. А бу гьадисде муну айтды. О адам не этежек? Гье, имам Шафиини бу затын ушатмайман. А имам Абу Гьанифа, не, мумкин, муну ушатмайман. Получается, сен уллу имамсан, о Абу Гьанифалардан да, маликилерден де башгъасан. Так, бу тюз тюгюл, бу тюз тюгюл, бу тюз тюгюл, бу тюз тюгюл. Так, муну сен бусун тюз айтасан, осун тюз айтмайсан. Бусун. Получается, бешинчи мазгьаб этесен сен. Англашылдымы, нечик гете? Бизин жагьил яшларыбыз нечик адашагъангъа. Ва имам Шафии палан дей, ва бу якъда имам Абу Гьанифа булай дей, ва имам Малик бу якъда дей, палан дей, пустан дей. Ну, оланы тюзлейча сени илмунг ёкъ чу. Вообще биревнюки де ёкъ. Бир-бир де бола вопрослар. Да, того рагьат десенг, рагьат просто. Гьали шу акъ экенге биревню сама шеклиги бармы? Шу кагъыз нечик десем, бар халкъ акъ дей шо, даже ойлашмай, акъ. Шу мазгьаблар тутма тарыкъ деген затгъа шончакъы да, да, того рагьат дарс десегиз, бек рагьат. Не затдандыр? Дюньяда ал, любой имамны ал, шу пайхаммардан сонг, пайхаммар алейгьиссалату вассалам 100 йылдан сонг гетген любой имамны ал, яда Шафии, яда Абу Гьанифа, яда Малики, яда Агьмад. Дагъы зат ёкъ дюньяны ичинде, дагъы уллу имам ёкъ. Бар да шо бир затны. Имам Навави, дюньягъа айтылгъан, бар халкъ признанный, всемирный признанный, къатын алма заман болмагъан. Динни яя туруп, китап яза туруп, къатын алмай гетген, оьлген адам. Яни къатын ал, заманым ёкъ, китап яза. Бизин ойлаша туруп халкъны, къатын алмай оьлюп гетген. Къара, бу сагьат ач, сюйсенг интернетге къара, имам Навави Шафии мазгьаб болгъан. Никому не секрет. Имам Аскъалани, дюньягъа айтылгъан, имам Бухарини лаан чечген, гьадислерин чечген. Имам Навави Муслимникин чечген, имам Аскъалани буса чечген имам Бухариникин. Ач къара, шафиили болгъан. Къайсын бирисин айтай, любой уллу имамны ач, олагъа честь, англаймысан? Любойуна къарасанг, муна, къарасанг, имам Навави язгъан Шафии. Олагъа бар чы бир стимул, муна къара, муна бу сагьатда да язылып да къара, Шафии. Имам Навави Шафии. Олар бирси де айтмай, агьлу сунна вал жамаа, или там бир авлия затны сёйлей, гьали жагьил яшлар. Да, то рагьат вопрос, неге тюгюл просто гёзлеринг ачып къойсанг гёре. Гьа, муна чы гюн, муна ай, гьа, муна акъ, муна къара. Шончакъы да бек рагьат затгъа кёп сугъула, оьзлеге тарыкъ тюгюл затгъа. Алгьамны гьакъындан, къардашлар, алгьам эки керен тюшген деп айта дюньягъа. Маккада бир тюшген Пайхаммар алейгьиссаламгъа, Мадинада бирдагъы бир тюшген деп айта. Шайтанны, китапларда яза, шайтанны лап да бек къыйын, къыйынлыгъындан «вау» деп оькюрген шайтан дёрт керен. Чыдап болмай. Англаймысыз? Адамгъа бек къыйын болса, шу акъыргъан шайтан дёрт керен. Биринчи гезик Аллагьу Таала шайтангъа налат берген заманда адамгъа тынгламагъан чы. То есть Аллагьгъа тынгламагъан, адамгъа сужда этмеген чи иблис. Аллагьу Таала налат берген заманда, ну, шу гьёкюнген, шу затдан, къыйналмакълыгъындан «вау» деп оькюрген зат шайтан. Экинчиси, налат бергенден сонг, сен кёкден тюшдюнг, сен жабаргъа ташлагъан заманда, шо заманда да къыйналмакълыгъындан акъырып йылагъан иблис. Уьчюнчюлей, бизин Пайхаммар тюшген заманда, алейгьиссалам, тувгъан заманда, хабарларда гёрдюгюз чю, денгизлер къуругъан, бир ерлер сув алгъан, къалалар ярылгъан, олар мунда ургъан, дюнья алышынгъан. Пайхаммар тюшгендокъ уже вообще дюнья башгъа якъгъа барып гетген. Тюз якъгъа барып башлангъан. Шо заманда да акъырып йылагъан иблис. Дёртюнчю эсе, шо алгьам тюшгенде де акъырып йылагъан. Алгьам шончагъа да бек зат, бек яхшы. Гьали китапларда языла, шюкюрлюк учун, гьали биревге бир арив иши бажарылса, алгьамны оху дей, шо шюкюрлюк шо. Как будто сен, Аллагьу Таала сен баракалла берегендей йимик. Аллагьгъа макътав, ичинде маънасы Аллагьгъа макътав, сагъа къуллукъ этебиз, сенден излейбиз, бизин адашдырма, о бу деп маъналар бар чы да шо алгьам ичинде. Шолай бек гючлю маънасы бар алгьамны. Сонг гелебиз, алгьам, гьали эки-уьчев бармыса, шоланы ичинде лап къайсы яхшы охуймуса, шо чыкъма тарыкъ алгъа. Лап да шосу чыкъма тарыкъ алгъа. Не учун десегиз, гьали шунда бек билеген адам бармыса, шундан осал адам чыкъса, примеру, масала, шо адамгъа, осал адам артына, бек билеген адам артына тюшме ярамай. Англашыла чы? Билеген адам чыкъма тарыкъ алгъа багъып. Сонг гелейик къыбла. Обязательно адам эретургъан заманда шу оьзюню стойкасы бар чы адам, шо бакъма тарыкъ прямой къыблагъа. Уьч де мазгьаб, уьч де мазгьаб айта, Аллагьу Таала айтагъан аятлар бар чы, бисмиллагьир рагьманир рагьим. Шуну гёргенмен, къайда гёргенмен? «Фавалли важгьака шатрал масжидил гьарам». Къуран аят бар. Сен, Аллагь айта пайхаммаргъа, сен, дей, бетингни, ну, Каабагъа багъып, ну, шатра, шо якъгъа багъып бакъдыр деген. Шону учун имамлар айта, ну, Кааба шо якъдамыса, ну, любой, шу якъгъа, шу якъгъа, шу якъгъа, шу якъгъа, ну, общий шу якъгъа бакъсанг, таманлыкъ эте. Бизин мазгьаб айтгъан, нет, точно шонда бакъма тарыкъсан, дей. Бизин мазгьаб айта. Экинчиси, аз сама черчение англай адам, бизде англай адам. Масала, гьали шулай этдирип, лазер бар чы, гёргенсиз барыгъыз да. 1 сантиметрге шу ерге бурсанг, 10 метрден шо, Абакар агъай билме тарыкъ олай. Бир 10 метрден шо почти 1 метрге сама шо якъгъа тая. Сен шу ерде бир 20 сантиметрге бурсанг, шо ерде шо почти 20-30 метрге бурула. Сана почти прямой алсакъ, почти бир 1500, 2000 километр сама бурула Каабагъа. Масала, сен шунда шону шинчеге шу якъгъа бурсанг, Кааба уьйден вообще сен, может, 1 километр бу якъгъа этесен сен. Англаймысан? Шону учун намаз вообще общий. Биз Каабагъа къуллукъ этмейбиз. Биз этебиз Аллагьгъа. Англашыла? Аллагьгъа къуллукъ этебиз биз. Шону учун бизге айта Аллагьу Таала, шо якъгъа багъып багъыгъыз дей. Ону маънасы, сен Каабаны излеме тарыкъ тюгюлсен, прицелге салып шо къай экен деп. Сен не этесен? Юрегинге сал Аллагьны, сен муна алдынгда, битди. Сен шо якъгъа багъып бакъгъансан, юрегингде сен Аллагь болма тарыкъ, Кааба болма тарыкъ тюгюлсен. Юрегингде сен болма тарыкъ Аллагь, этме тарыкъсан намазынгда сен Аллагьгъа, Аллагь учун. Ибадатынг болма тарыкъ сени Аллагь учун. Дагъы сен Каабаны алдына токътагъан бусанг да, сагъа китапларда айта, Каабагъа къарама дей, алдынга къара дей. Гьажгъа баргъанлар, Каабаны алдына, муна Кааба, алдына токътагъансан, Каабагъа къарама дей сагъа. Китап айта сагъа, алдынга къара дей. Неге десе, алдынга къара, и юрегингде сал Аллагьны, сен Аллагьгъа къуллукъ этесен, Каабагъа этмейсен сен. Шу затны, ну, яхшы билме тарыкъ. Адам, мен муну не затгъа айтаман мен, гьали намаз зарядка дегенлер бар чы кёп, жагьил яшлар бар, намаз зарядка. О дюр о. Ну, биринчи ерде болма тарыкъ адам намазы. Намаз къыл сен, шону ичинде зарядка болажакъ. Зарядка этме. Сен намаз къыл. Шо намазны движениелеринде, намазны охуйгъан затында, намазны бар затында сагъа зарядка бар. Бирлери вообще, жагьил яшлар бираз кёп гете, намазны ичинде шу, я сен спортзалда тюгюлсен, зарядка эте. Къарасанг, аркъасын тюзлей, бир де шу затгъа чыкъгъан, качальный затгъа баргъан зат йимик. Вообще олай ярамай. Шону маънасы, сен юрегинг бакъдыр Аллагьгъа, бары да этеген зат этип тур, шо бары да зарядка шо. Любой движениясы намазны, къанынг арив ишлей, юрегинг арив ишлей, зарядка бола, бар зат бола, намаз этме тарыкъ, къардашлар, зарядка этме тарыкъ тюгюл. Шо намазны ичинде зарядка да бар, иншааллагь. Китапларда айта, имам охуйгъан заманда маъмум адам тынглап тура дей, охумас дей. Артдагъы адам бар чы. Имам охуйгъан заманда, «Альгьамдулиллагьи раббил аламин, ар-рагьман», тынглап турасан. Имам битген заманда охуйсан сен. Оьзюню порядкасы. Ярамай. тынглама тарыкъ. Сонг алтынчысы. Самиаллагьу лиман гьамида. Руку. Англашылды чы, руку. Рукудан сонг геле самиаллагьу лиман гьамида. Рукугъа обязательно барма тарыкъ рукугъа саялы. Нечикдир, алгьам токътагъан сонг бирев деди сагъа. Сен десенг, и энкейгенде, эй, заодно рукуда болуп къалсын десенг, битди, рукунг саналмай сени. Яда, мисал, рукуну ичинде сен бир зат гёрюп къойдунг, къоркъуп турдунг, заодно, ну, эретуруп къалайым, и так эретурма заман гелген эди. Болма тарыкъ, Аллагь учун рукугъа барагъан ниятынг болма тарыкъ, и турагъан заманда да шу оьзюнг, сен намазны этме тарыкъсан, англашыла? Намаз болмай, бир башгъа зат салып, къоркъуп турдунг, къоркъуп гетдинг, олар янгыдан этме тарыкъсан. Шо ерин именно саналмай шо. Рукуну лап азы, Жабраил, бир дагъы гёрсетейик. Рукуну лап азы не затдыр? Руку саналмакъ учун, шу, къара, просто тобукъларынгны тут. Не, до конца гетме. Ичи булан соз, муна. Шу сени къолларынг тобукъгъа етишсе, шу рукуну лап азы. Шундан азы рукугъа саналмай. Ну, адам аркъасы авруй буса, эретурса да санала. Ну, рукугъа этип болагъан адам бар чы. Рукуну лап азы не затдыр? Къоллары тобукъгъа етишмек. Англашыла? А лап камили буса, лап да токъташгъаны буса, уже шу тирев болуп, тирелмек и аркъасына тюзетмек. Шу лап да камил къайдасы шу. Англашыла? Гьали биревлер этип къоягъан кюйюн гёрсет деп, токътап къала, къара. Шулай тие-тиймей харт деп гетип къала. Рукунг саналмай сени. Автоматически намазынг саналмай. Англашыла? Сени къурдашларынг бар буса, къарап шо деп къоямысан, рукуну этмединг сен, давай янгыдан рукуну эт. Уьйретигиз. Уьйретигиз намазны. Арив айтыгъыз. Ну, къой гьали мени деп яман айтмагъыз. Болду, кёп сав бол. Намазгъа турагъан заманда, Жабраил, по-моему, шунда къолуп къалса. Намазгъа турагъан заманда адам аякълары болма тарыкъ инбашларындан тенг. Мазаллы адамсан, мазаллы аягъынг гер, мазаллымсан. Арыкъ адамсан, инбашларынга гёре герме тарыкъ. Не учун десегиз, адам турма тарыкъ уверенный. Гьали арыкъ адам гер, бек герсе, сонг неустойчивый бола адам. Бираз селлене, сонг бираз заман турсанг, гьали 1 минут, 2 минут адам селлене бираз. А мазаллы адам до конца къысса, къыс, до конца бир-бирине тийир, тийир, тийирсе де, сонг неустойчивый. Шону учун китапларда айта, адам болма тарыкъ дей, инбашларына теппе-тенг. Намазда токътагъанлар, например, бираз генг токътагъан буса, аякъларын герме тарыкъ тюгюл. Англашыламы? О намазны затын бузасан сен. Конечно, араларын толтурмакъ это одно, бир зат. Ну, намазны араларын толтурмай, намаз бузма ярамай чы. Намазны ичинден о адам токътама тарыкъ. Сен намаз чайкъалсанг, уьч керен чайкъалдынг, намазынг бузулду сени. Бу арагъа бирев гирмеген деп, шайтан гире арагъа деп, токъта, намазынг да бузуп, намазынг бузгъан сонг гирсин онда шайтан, не сюйсе гирсин, буздунг шу бар заман. Англашыла? Йыракъгъа бармай турайыкъ, ким биле, бир дагъы биз. Такой вопрос. Булай гьали бир намаз этип турагъан бу шагьарда болар эди. Ну, гьали булай токътагъансан, бириси къырыйынга гелип бутларын тиреп сала. Потом бираз жыйылгъанда дагъы да бутларын гере. Сагъа гёре герип, герип, уже булай ол токътап къалалар. Булай нечик болар? Ну, къоясан, герип турсун о. Нетежек, огъар сен этип болмайсан. Онда эришсенг, тиреп токътайсан. Потом затдан уже къайтара гётюрген. Сен оьзюнг гьайынг этип тур. Сен бирев теберемесе, шогъар гёре теберип. Ондан эришсенг сен, опять намазынг сенде, намаз ичинде тартышма ярамай чы. Аягъын бираз герип олтурду чу, гетди сужда, турду чу, тургъанда, турду, муна бу токътагъан чы, турду. Да. Уьч, дёрт, беш керен санайды. Ну, бир затны, къара, айтдым, къара, бир затны англай, башгъа затны англамай. Нечик бола? Шу затны биле адам, шу затны этме тарыкъ деп эсине геле, бу якъда уллу важный затны бузмайлы. Шону учун не айта? Гьасили калам деген зат не затдыр? Гьали сёйлеген заманда адам мунда сёйлединг, мунда сёйлединг, мунда сёйлединг. И гьасили калам, итог. Гьасили калам шу дей. Битди, шу ахырынчысы тутулма тарыкъ. Англашыла? Гьадислер бар, аягъын тийирме тарыкъ деп. Ону маънасы, сен о герме тарыкъ тюгюл, на самом деле, ну, булай турма тарыкъсан сен. Ну, мен, инбашым да тийди, и аягъым да тийди. Шу нормально турма тарыкъсан, как обычно. Ну, булай токътап къалса бу, инбашынг тиймей чи сени. Гьадисге къара, инбаш да тийме тарыкъ, аякълар да тийме тарыкъ. Мен барып шулай нормально токътама тарыкъман шулай. Аягъым да тийди, инбашым да тийди. Ну, мен булай токътагъан бусам, ара ёкъ буса адам, ма аягъын герме тарыкъ тюгюл магъа. Мен аягъым герсем, муна 1 минут токъта сен шулай, сонг астаракъ чайкъалма башлайсан. Сразу билмей о. Бираздан сонг, особенно имам Аллагьдан бираз узакъ охуса, 100% чайкъаласан сен. Гетме башлай дей туруп. Бузула чы. Это как движение получается. Движение бола, о чайкъалма ярамай. Уьч керен сен къол, санынг, уллу, уллу затлар бар чы. Кирпиклер саналмай, бармакълар саналмай. Уллу саны адам тербенсе, бузула чы. Авуз да саналмай. Авуз да саналмай. Самиаллагьу лиман гьамида дегенде? Бир ракаатны ичинде. Бир ракаатны ичинде сен арт-артындан уьч керен чайкъалдынг, намазынг гетди. И самиаллагьу лиман гьамида деген заманда къол гётермек суннат. Къол гётермек суннат. Муна гелди как раз гьадис. Шо гиши бар, эчиме айтгъан эм чи. Самиаллагьу лиман гьамида деген заманда гьамдан касиран таййибан мубаракан фигь деген шо гиши. Асгьаба. Пайхаммар айтып: «Э, не айтып къойдунг?» — деген заманда, шо заман айтгъан бу. Рифаат бин Рафи деген гиши болгъан шо. Бир 30 нече малайик чабып гелди шунда деген Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Сен айтагъан затгъа ушатып, бек уллу зикру о. Муна шундан алгъан да имам Шафии, и башгъа имамлар да, Раббал аламин деп къошсанг, бир зат да болмай дей. А бизин жагьил яшлар тынгласанг, как будто бу имам Шафииде, башгъа мазгьабларда, как будто бир пайхаммар бир динни айтгъан, булар как будто, мен, Ирандан динни алгъан затны йимик сёйлей, олар жагьиллер. Тюгюл. Пайхаммарны гьадислеринден къургъан шолар барысы да. Любой мазгьабгъа гирсенг, сен ушатмайгъан зат бар. Сен ушатмагъа, сен мужтагьид тюгюлсен, сен уллу мировой алим тюгюлсен сен. Дюньягъа лап уллу алимлер де шуланы артына гирип токътагъан. Имам Навави отдельно мазгьаб къургъанмы? Къурмагъан. Шафиили деп, Шафиини тюбюнде. Имам Аскъалани, агьлу сунна вал жамаа болмагъанмы? Шафии деп тюбюнде токътагъан. Ибну Гьажар Гьайтами, имам Субки, къайсын биз санайыкъ? Дюньяда бары да уллу имамлар. Бары да китап язгъан, любой китап ачып къара сен. Шафии, яда Малики, яда Гьанбали, яда Гьанафи. Дагъы мазгьаб ёкъ. Только шо любой китап уьстюне ач, аты ёкъ китаплар да бар да, оланы да къайдан таба бизин жагьиллер, билмеймен. Дюньяда миллион китап бар, бирев де охумагъан китапны табып, муна шуну ичинде дей. Аты да ёкъ китапны. Аты ёкъ китапны къайдан тапгъансан, уьюнг эмес. Эртен намаздан сонг суннат бола, эгер самиаллагьу лиман деп ахырынчы буса, эртен намаз болса, например, суннат бола Магьдина охумакъ. Аллагьумма гьдина охумакъ суннат. Опять-таки бу да имам Шафии мазгьабда. Къалгъан мазгьабларда охумай. Ну, а биз шу имам Шафии гёрсетген бизге ёл бар. Шогъар биз инанабыз. Шону учун шону ёлун тутабыз. Амма тек бу имамлар бир-бирине гьалиги жагьиллени йимик, гьалиги биз алимлени йимик, сен тюз тюгюлсен, сен тюз айтмадынг, сен къынгыр, мен тюз деп олай эришмеген да олар. Китапларда языла, имам Шафии имам Абу Гьанифаны китапларындан алим болгъан деп яза китапларда. Бу бир. Экинчиси де, мен, по-моему, кёп болмай айтгъаным, имам Шафии Абу Гьанифаны уьстюне зияратгъа баргъанда, къабурлагъа зияратгъа баргъанда, имам Шафии тувгъан 150-нчи йыл, 150-нчи йыл и гечинген имам Абу Гьанифа. Олар ёлукъмагъан бир-бирине. Уьстюне баргъан заманда эртен намаз, гече къалгъан зияратда, Абу Гьанифаны уьстюнде эртен намазда самиаллагьу лиман гьамида деп, Аллагьу акбар деп, Магьдина охумай гетген имам Шафии. Охумадынг дегенде, бу къабурда ятгъан адамгъа гьюрмет этемен деген. Мен шугъар къонакълай гелген сонг, шу охулмай деп айтамса, шу тюз айта, къара. Абур этип, оьзюню затын къоюп, шу адам деп айтгъан. Тек оьзю китапгъа язгъан, гьар намазда, эртен намазны артына Магьдина охулсун деп языла да. Гьа? Гёрсетиле. Охуп билмей адам, охуп билмей адам уьйренме гёрсете биринчилей. Ну, этип болмагъандан сонг Магьдинаны этежексиз эки ракаат, булай сагьву, ямав суннат дагъы. Сужда, эки керен сужда этесиз. Тек эки де сужда этмей къойсагъыз да, намазыгъыз сизин эки ракаат эртен намаз санала. Амалдан гелип, хотя бы бир гесегин сама уьйренсегиз, Магьдина болажакъ да. Сонг гелейик, Магьдинадан сонг бет сибиреми, сибирмей? Англашыла чы, намазда Аллагьумма гьдина фиман гьада айтдынг барына, и битдинг, ва саллаллагьу, салават да салдынг пайхаммаргъа, Аллагьу акбар деп гетесен. Бетин сибирмей намазны ичинде. Билип къоюгъуз. Сонг гелейик сужда. Суждада обязательно еттинчи руку. Сужда болмаса, вообще намазынг сени саналмай. Сужданы гьали гёрсетейик. Бир эсигизде бармы? Бир видео бар эди. Бархат йиберейик шону. Я шу нечик айта? Суждагъа тюшеген заманда эсигизде бармы? Суждагъа тюшеген кюю бар чы. Аякъларындан тюшсенг, тёшюнг бурулуп къала, намазынг саналмай деп, бар халкъ йибере, шу не айта деп. Китапларда языла, тюшеген заманда суждагъа тюшесен аякъларынгдан, аякъ, къоллар и башы. Очереди, англашылды чы? Очередь. Турагъан заманда опять тюшеген къайтып, аякълар, къоллар и башы. Пайхаммар айтгъан, алейгьиссалату вассалам, болду. Пайхаммар айтды, алейгьиссалату вассалам, магъа буюрулду сужда этмеге етти сюекди деген, етти сюек. Аякълары, тобукълары, къоллары, башы. Англашыла? Обязательно баш мангалай тийме тарыкъ. Жагьил яшлар, шёлкагъыз бар буса, яда буса адамны шулай спортивка, шапка, любой затны шулай басып, шулай этип къойса, суждасы саналмай. Англашыла? И суннат болажакъ танавуна тийдирмеге. Мангалайын борч, а танавун шулай бирче шулай этмек суннат. Ну, чёлка, спортивка или любой зат мангалайны япмагъа ярамажакъ да. И турагъан заманда да мангалай, къоллар, аякълар. И турагъан заманда бир ошибка этмегиз, только турагъан заманда шу бирешер турасан чы. Бирисин ал. Не, тур, тур. Бир одиночка къара, она къара, токъта, шу ерде, шу положение тур. Она къара, тёшюн бурду шу якъгъа. Бур о якъгъа тёшюн, о якъгъа бур. О. Турагъан заманда бола чы деп, турагъан кюй деп турасан чы. Тёшюн къыбладан тайма ярамай, постоянно. Экиси де тюшме тарыкъ, турагъанда да экиси де турма тарыкъ. Шу ерден сакъ болугъуз. Англашыла? И Пайхаммар алейгьиссалату вассалам уже уллу болгъан заманда, 60 йыл болгъан заманда, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бираз зат, ну, рагьат болгъандыр да, аз-маз. Пайхаммар алейгьиссалату бираз семирген, артда семизген бизин йимик болмагъан, андан ишде бираз зат юкъгъан. О кюйде Умар асгьаба да мазаллы адам болгъан, Умар асгьаба. Атгъа олтурса, аякълары жабарыкъ тюгюл Умар асгьабаны, бек мазаллы адам болгъан Умар асгьаба. Артдагъы оьмюрлеринде тюшеген заманда прямо къолларындан тюше болгъан. Тюш. Аягъынг тиймей, сразу къоллар биринчилей. О, нет, нет. Тобукъларынг еринде къой, къолларынгны сал. Къолларынгны сал. О. Шолай тюше болгъан. Шу да ярата, бираз уллу болгъан заманда. Тек амалдан геле туруп, бу сагьат жагьиллер, туражакъсыз, олтуражакъсыз биринчи тобукълар, къоллар и мангалай. Турагъан заманда да мангалай турду, къоллар айрылды и эки де бутунг айрылды. Вёрегиз, сакъ болугъуз, бир бутун айырып, къыбладан тайма ярамай бу. Тёшюнг къыбладан тайды, намазынг бузула. Амма башынг тайды, бузулмай. Англашыламы? Къыбладан башынг бурсанг, бирев къычырып къойду: «Агьмат!» — дей. Къарадынг, намазынг бузулмады. Къарап къойдунг, адашып. Намазынг бузулмай. Тёшюнг бурсанг, бузула. Бутунга, тобугъума операция этгенде бираз бурула эди. Ну, олай нечик бола да? Эгер болмай буса, биз айтып гетдик, нечик болмай буса, намазны къойма ёл ёкъ. Любой болагъан кюйде намаз этсе. Потому что бираз бурулагъан о якъгъа нагрузка болай, булай турагъангъа, булай болса. Бу сагьат айтагъан зат, биз гьали шулай этме тарыкъ деген зат, о сав адамгъа айтыла. Амма авруйгъан адам ятып эт деди. Англаймысыз? Ятып эт дей. Бирдагъы аркъанга ят дей. Къыбла о якъда тюгюл чю, къыбла бу якъда. Болмайгъан адамгъа болгъан кюйде эт дей. Болагъан адамгъа как положено этме тарыкъ. Англашыла? Основной шону башыгъызгъа гийирме тарыкъсыз, мен Аллагьны алдына, Аллагьгъа бакъгъанман деп. О къыбланы да излеме тарыкъ тюгюл, бир затны да излеме тарыкъ тюгюл, бакъма тарыкъ шо именно шо Аллагьгъа деген бакъма тарыкъ. И Пайхаммар сёкген, алейгьиссалату вассалам, чокъунмакъны. Бир чокъун къалады. Не, токътамай гетип къаласан. Резко, токътамай гетип къал. Токътама. Тийдинг башынг, къайтып болуп къал. Резко, резко, резко. О. Шо сёгюлген, и саналмай шо. Англашыла? Сужда этмек бир, суждада токътамакъ эте эки. Англашыламы? Руку эте, эретуруп руку этеген заманда харт-харт саналмады руку. Руку бир, шонда токътамакъ эки. Шу затдан сакъ, алгъасаймысагъыз да, ну, хотя бы токътагъыз. Шону учун айтгъан китапларда, шу токътагъан заман уьч керен «Субгьаналлагь, субгьаналлагь, субгьаналлагь» деп сама айтыгъыз деген. Шу уьч лап азы, минимальный лап да. А так, «Субгьана раббиял азим, субгьана раббиял азим, субгьана раббиял азим» дегенче, шу къадар токътама тарыкъсан рукуда. Суждада буса, «Субгьана раббиял аъла, субгьана раббиял аъла, субгьана раббиял аъла». 2-3 секунд, хотя бы шу адам токътап, сонг гетмесенг, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам о адамгъа урчу деген, вор. Урчу. Шу сужданы, рукуну урлайгъанлар деп Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бек сёкген. Гьа, геле турайыкъ как раз шогъар. Мангалайны иймек, мангалайны иймек, гьали Руслан жа айтагъанлай. Мангалай тиймек бир, къоллар эки, къоллар, къолгъаплар гийсенг де проблема ёкъ. Англашыла? Аякъларынгны носкилени чечме тарыкъ тюгюл. Носкилер буса да ярай, проблема. Ярай. Ярай, проблема ёкъ. Къолларынг только сужда этеген заман гьали шулай этебиз чи къолларынг сен. Шулай этме ярамай къолларынг. Сужда. Ну, къолларынг авруй буса эт. Ну, сав адам бар чы. Къолларынг шулай къыблагъа бакъма тарыкъ. Бир. И аякъларынгны, гёрсет аякъларынг, эретурма тарыкъ. Бу якъгъа бурул. Бу. Аякъларынг шолай болма тарыкъ. Обязательно. Муна суждада, тюш. Шу аякълар гётерилме тарыкъ. Бармакълар бар чы. Гётерме, бу якъгъа салып къой, ятдырып къой. О. Шулай этсенг, намазынг салмай, къара. Как сен шулай ятдырып къоягъан кюй бар чы. Бармакълар гётерилмей ятдырып къойса, намазынг гетди. Шу къыблагъа бакъма тарыкъ дей. Къыблагъа бакъмай буса, хотя бы гётерилме тарыкъ. Хотя бы бармакъларынг сен шулай ятма ярамай, къысгъача айтгъан заман. Гётерилме тарыкъ. Гьа. Тек китапларда бар, носкилеринг буса, башгъа буса, любой ачыкъ этмек яхшы деп айтыла да. Англашыла? Эргиши, эргиши къурсагъын гётерер. Суждагъа тюшген заманда, сужда, сужда, сужда. Рукугъа да, башгъа тюгюл, сужда эт, тюпге тюш. Сужда эт, сужда эт, тюпге тюш, тюпге тюш. Къурсагъы да этежек. Подтянутый болма тарыкъ къурсагъы. Англашыла? И къоллары да ачылып токътай, эргишиники. Къатынгиши наоборот. Къатынгиши олтуруп къал, суждада олтуруп къал. Муна, олтургъан кюйде эт къой, эт, сужда эт, сужда эт, турма, гётюнг тургъузма. О. Муна къатынгиши этеген кюй. Шу олтургъан кюйде просто булай ятып къалажакъ. Къатынгиши, англадыгъызмы? Да, жыйылгъан кюйде къатынгиши, эргиши гётюн гётерип, къурсагъын гётере. А къатынгиши олтургъан кюйде ятып къалажакъ. Англашылды? Къатынларыгъыз билмей буса, уьйретигиз къатынларыгъызны. Гьа? Къатынгишиники тие. Шу алгъа тийип деп. Не, булай къысар деп айтар да, къысар. Къысып бар да, къурсагъы да тийип, къурсагъы адамны шу тизлерине ятып къалажакъ къатынгишиники. Шу ятып. Жабаргъа къыссанг, жабаргъа тиймежек, тобукъларынга тийип къалажакъ сени, къатынгишиники. Къатынгишини де, эргишини де айтдыкъ да. Сонг гелейик. Рукугъа барагъан заманда Аллагьу акбар дейсен, самиаллагьу лиман гьамида, и Аллагьу акбар деп гетдинг суждагъа. Да, суждагъа. Суждагъа барагъан заманда къолларынг гётерилмей. Англашыла? Только рукудан турагъан заманда, рукугъа барагъан заманда гётериле, дагъы вакъти къолларынг сени гётерилмежек. Сонг сегизинчиси олтурмакъ. Биринчи сужданы да, экинчи сужданы да ортасына, опять-таки, суждадан гетдинг, сразу гетмеге ярамай, опять-таки олтурма тарыкъсан. Гел, олтур. Сонг гетесен экинчи суждагъа. Къысгъача айтгъан заманда намазны алгъасап, алгъасап, чокъунуп шо этсенг, вообще лап минимальный саналмакъ учун гелип шу адам токътама тарыкъ. Гетдинг, токътайсан. Бардынг, токътайсан. Бир ерлешмесенг, намазынг бузулуп къалма бола. Зат? Бизин мазгьабда ёкъ, къол йиберип къоя. Бар о, кёбюсю, кёбюсю гьалиги жагьиллер, гьали шу молодёжь, гьали салафит биз, о бу деп айтып бола, кёбюсю имам Агьмадны мазгьабына гёре кёп зат эте. Ну, шонда затланы кёп эте. Имам Агьмадны гьакъында, гьали мунда китап болгъан буса, алып гелейим бизге, 22-нчи йыл, Руслан, эсингдеми? 1920-нчы йыл, ну, 20 неченчи йыл, Абусупиян Акаев, Къазанышда эшитгенсиз чи. Шо редактор. Темирхан Шурада о вакъти арапча газет, журнал бар. Шо вакъти гьалиги журналны ксероксден чыгъарып имамлагъа уьлешген. Шо вакъти язгъан заты бар. Почти 100 йыл бола. 100 йыл артда Абусупиян Акаев язгъан. Бар бир тайпа халкъ, дей, имам Агьмадны мазгьабындабыз деп айлана, дей. Вагьаби деген халкъ. Бугюн бу сагьатгъа 100 йыл алда имам шо Абусупиян Акаевни бир жумагъа гележекмен о. Шо замангъы газет, арапча язгъан. Вагьабилер деп айта, жагьил яшлар, имам Агьмадны юрютебиз деп айта, на самом деле имам Агьмадгъа да олар ялгъан айта. Имам Агьмадны бар затын юрютмей, опять-таки оьзлеге ушатагъан затны шондан ала, ушатагъанын мундан ала, 100 йыл артда айтгъан уже бизге о Абусупиян Акаев. Олар оьзлени гьакъында билмей деп де, биз оланы гьакъында уже тез-тезден бизин алимлерибиз айтгъан уже бизге. Кёбюсю имам Агьмадгъа зат эте олар. Ну, ялгъан да о сёзде, полностью этмей олар. Тогъузунчусу, 10-нчусу, 11-нчи ракатлар, рукнулары буса, аттагьият охумакъ, аттагьиятда олтурмакъ и салават салмакъ. Шулар барысы да Пайхаммарны алейгьиссалату салават салмакъ, бары да рукнулар. Пайхаммаргъа сен салават салмасанг, намазынг саналмай сени. Булай алгъан заманда Аллагьгъа этеген ибадатынг, Аллагьны алдында токътагъан ибадатынг, ну, Пайхаммаргъа салават салма, намазынг саналмай сени вообще. Ара бар. Эсигиздеми? Я, тамам, Пайхаммаргъа кёп салават салып турасыз. Я, Пайхаммаргъа салават салмасанг, вообще намазынг болмай сени. Булай алгъан заманда. Ону учун Пайхаммаргъа салават салмагъа, салмасанг вообще ярамай. И шу рукнуланы ичине гирген. Рукну. Гьали биз билебиз, аттагьиятны охуйгъан заманда, «Ассаламу алайка айюгьан набийю ва рагьматуллагь». Маънасына къарасагъыз, сагъа салам болсун. Как будто сав адамгъа. «Ассаламу алайкум» десем, къара, «Эй, сизге салам болсун» деймен. Эшитегенлеге айтаман. Сизге обращение. Прямо намазны ичинде только эки адамгъа, ну, экиге только ярай обращение. «Ийяка наъбуду ва ийя-», Аллагьгъа айтасан бир, сагъа къуллукъ этемен, сенден кёмек излеймен. И Пайхаммаргъа да, «Ассаламу алайка». Сагъа, Пайхаммар, сагъа болсун салаватлар, сыйлы саламлар деп. Дагъы адамгъа сен обращение этсенг намаз ичинде, намазынг бузула. Къалгъан халкъгъа только дуа. Уьчюнчю ротда, уьчюнчю затда айтылажакъ да. Сонг гелейик аттагьиятгъа. Аттагьиятда бизин мазгьабда гёрсете, шу къолланы гиччи бармакъ, бугъар не дей? Аты ёкъ бармакъ. Аты ёкъ бармакъ. Ягъа бармакъ. Орта бармакъ, ягъа бармакъ, не, гиччи бармакъ, ченекей бармакъ и орта бармакъ. Шулар болажакъсан онг къолунг. Не эте сагъа шариат? Шулай токътагъан заманда, салгъан заманда. Муну шулай тут дей. Шулай тут дей. Муну гётерген заманда муну тюбюне гийир дей. Как будто 53, 53 деген затдыр, гьали арапча бармыса зат, дёгерекге айта, 53, муна, гьа, булай, булай тутгъан заманда, булай тюбюне гийирсенг, бу дёгерек, как бы, 50, и бу таягъы, муна, уьч толкъуну бар. 53. Как будто. Ну, китапда 53 деп этген заманда, сагъа ону 53 этме тарыкъ тюгюл, шу, сен намаз эт. Яни, приблизительно сагъа айта, англатмакъ учун, бизинкилер не эте? Шу тутгъан шону намазда унутду, 53 этмейли шону. Я деп токътагъан, я гьали де шу 53 этип болмай тура, амма гьали де, ну, тарыкъ тюгюл шу зат, бириси де. Гёрсетмей. Бармагъын тербетмек, гьали жайлаша, опять-таки шолагъа гелебиз къайтып. Муна китапларда айта, дёрт де мазгьабда бирисинде де айта, тербетмек карагьат даже. Этмеген вообще. Бирев де этмеген. Ну, халкъ бир зат этемсе, бу якъгъа чыгъып жагьиллер гьар заман зат эте, даже шо тербетмек вообще ёкъ. Бир мазгьабда да, мен бириси мазгьабларда къарагъан эдик, бириси мазгьабларда да гёрсетмей шолай. Шу бармакъ турма тарыкъ, бизде не айта? Аттагьият башлагъан заманда шулай салдынг, шулай салдынг. И «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь» деген заманда гётериле шо, салам бергенче, яда буса тургъанчагъа. Шогъар къарап турасан. Алынга къарап тура эдинг, гётерген заманда шу бармагъынга къарайсан. Битди. И бармакъ да булай къадалып турмас дей. Аллагьны алдында бу да башын салландырсын дей. Англашылдымы? Шулай, шулай аттагьият. И салаватны да салагъан заманда, гьали дёрт ракаат буса, эки ракаатдан сонг аттагьиятда салават саласан, «Аллагьумма салли аля Мугьаммад». Всё, шу гиччи, шу англашыла чы. То есть биринчи аттагьиятдан сонг нечик салават салажакъсыз? «Аллагьумма салли аля Мугьаммад». Битди, шу ерде битди шу. А экинчи аттагьият, ну, яда ахырынчы аттагьият деп къояйыкъ. Онда айтажакъсыз: «Аллагьумма салли аля Мугьаммадин ва аля али Мугьаммад». «Ва саллим» айтылмай. Англашылдымы? Намаз ичинде «ва саллим» айтылмай. Гьали болгъунча айтамысагъыз, гьали бугюн тайдыражакъсыз, айтмажакъсыз. Англашыла? Ахырынчы аттагьиятда «Аллагьумма салли аля Мугьаммадин ва аля али Мугьаммад», амма биринчи аттагьиятдан салават салгъанда «Аллагьумма салли аля Мугьаммад». Сонг салам бережексиз. Салам бермек биринчиси рукну. Салам бермек обязательно. Салам да бережексиз. Ну, биревлер дей, дей, гьар затлар эте, бир зат да ёкъ. Как обычно, токътагъан кюйде битдинг, аттагьиятны охуп, салават да салдынг. «Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь». И просто артындан къара адам, арт бер гьали. Булагъа арт бер, арт бер, булагъа арт бер. Вот. А салам бер гьали. Салам. Шо яяны гёрдюгюз чю. Шо яяны, всё, битди. Булай этип, булай этип, булай этип, бир зат да этилмей къысгъача. Англашыла чы? И бу якъгъа да. Шо къургъан заманда битди. Шо артында адам яягъын гёргенче битди. Всё, шондан таманлыкъ эте шо. И салам береген заманда юрегинде ният болма тарыкъ. Ну, ассаламу алейкум ва рагьматуллагь. Сен бу енгде малайинг бар, сен малайикге де бересен салам, и сен къырыйынгда токътагъанлагъа да бересен. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь, бу якъгъа да, сен бу малайикге де бердинг, и къырыйынгда токътагъанлагъа да бердинг. Маънасы шо саламны. Англашыла? Битди. Бирев де ёкъ буса, шу малайикге бересен, бугъар да малайикге бересен. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь, ассаламу алейкум ва рагьматуллагь. Битди. А так, ассаламу алейкум, ассаламу алейкум десенг де санала. Ва рагьматуллагьны къошмакъ яхшы, артыкъ. Тюрлю-тюрлю дуалар да бар дагъы. О дуаларны да этмей къояйыкъ. Сюегенлер уже ахтарсагъыз болажакъ, арив яхшы. Жирный намаз сюемсегиз, этежексиз жирный намаз. Ону маънасы дуалар къошуп, онда бир дагъы биз айтдыкъ, суждагъа баргъанда дуалар этип, ону этип, муну этип. Сонг 13-нчюсю шу тартип, гелеген кюйде. Сужданы алда этип къойма ярамай рукудан, алгьамны охуп къойма ярамай ондан. Шу затлардан сакъ болма тарыкъ. Сонг да намазны ичине шюшкюрсе, не этме тарыкъ? Ким биле, айтып? Намазны ичинде гьапчи шюшкюрдю, не этме тарыкъ? Шюшкюрсенг, айтма тарыкъсан алгьамдулиллагь деп. Булай да айтасан, намаз ичинде де айтасан, алгьамдулиллагь деп айтасан, намаз ичинде де. Только бир ерде айтмайсан. Алгьамны охуп турасан, алгьамдулиллагьи раббил аламин, аррагьмани ррагьим, малики явмиддин, ийяка наъбуду ва ийяка настаин, гьапчи. Сен шуну алгьамдулиллагь десенг, алгьамны арасына бир зат къошулса, алгьамны янгыдан охума тарыкъсан. Англашылдымы шу ер? Алгьам башындан ахырына ерли бёлюнмей охума тарыкъ. Англашылды? Алгьамны алдында, алгьамдан сонг, любой заман шюшкюрдюнг, алгьамдулиллагь деп айтмагъа ярай. Шу намаз, алгьам бёлюнмей ярамай, самый главный. Охусанг, янгыдан охужакъсан. Бир зат да болмай. Оьзюнг булай айтма гёрсете чи дагъы. Шюшкюрсенг, алгьамдулиллагь деп айтма гёрсете. О динден о. Шу алгьамны битдиртип айт сюйсенг. Яда алда айт, яда артда айт. Ну, билип къойма тарыкъсан, англашылды чы? Алгьам бёлюнме ярамай, самый главный. Сонг суждаланы, рукуланы бек узун этме ярамай, гьатдан озма ярамай, особенно халкъдан. Гьали имам китапларда айта, имам уьчден артыкъ этмесин дей. Субгьана раббиял аъла, субгьана раббиял аъла, имам артыкъ этмесин дей. А артдагъылар боламыса, этсин кёп дей. Янгыз эт, 100 керен эт, янгыз. Имамгъа уьчден артыкъ гёрсетмей. Артдагъыланы инжитмесин учун этип, этип гёрсете чыкъмагъа. Всё, мен билгенче азан айтдым шунда, бармыса къошма заты. Гьа, проблема ёкъ, юмрукъда оьзю булай турма тарыкъ. Тек юмрукъну турсанг да проблема ёкъ. Оьзю бармакълар гьар заман къыблагъа багъа да, а так турагъанны айта бу. Турагъанда о муна гёрсетмей, нечик турма тарыкъ экен, именно. А суждагъа баргъан заманда къолларынг бакъма тарыкъ о якъгъа. А турагъан заманда булай турма да ярай, булай турма да ярай. Как удобно. Намазны олтуруп, гьали адам авругъанда олтуруп этди, жайланып, олай болмай. Тёленмей. Яхшымы? Тёленмей. Эретуруп этме тарыкъ деп айтдыкъ чы. Эретуруп болмай. Аркъасы авуртгъан или там бираз зат ерде, например, олтуруп этме тюшдю. Болмайгъан саялы. Сав болгъанда да тёленмей. Шо как положено. Битди о. Болмаймысан? Гьали къара, олтуруп этсенг машинде. Китапда айта, намазны йиберме дей. Нечик сюйсенг эт дей, шо намазны къойма дей. Нечик этсенг де. Гьали къара, машинни ичинде, къара, адам руку этмежек. Рукулар, суждалар, бир зат да болмажакъ. Шо намазны тёлежексен. Рукусу ёкъ, суждасы ёкъ, бир зат да ёкъ намаз бар чы. Сен боласан, ну, возможность гёре болмады. Да. Неге этме тарыкъ? Неге тюгюл эсе, о сен айтагъан положение, постоянный положение. О йылда бир керен бола, 10 йылда бир керен бола, эки керен бола. Шо намазны тёлежексен. А булай башгъа заманлар тёленмей. Наоборот, иссилигинг бар буса, китапларда айта, намаз жувун дей, наоборот. Может, сагъа себеп болуп къалма да бола. А так болмаймыса, гьалынг ёкъмуса, бир зат да англамаймысан, сенден гечилежек де, иншааллагь. Тёлейсен обязательно. А так сагъа айтамса, о доктор, сен олтуруп парахат къылма тарыкъсан, сен эретуруп булай айлансанг, сени аврувунг сени созулажакъ деймсе, олтуруп къыласан. Тёленмей шо да. Можно. Ярай, башгъа адам тёкдюрме ярай. Карагьат деп айта шуна Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, карагьат гишиге сув тёкдюрюп жувдурмагъа. То есть, уланынг, оьзюнг жувуп боласан, уланынга айтасан: «Эй, жув, как чем», — дейсен. Намазгъа жувундуртасан. Сени уланынг сагъа тёгюп, сен жува, уланынг. Уланынг. Ара эки положениясы бар. Сув тёге, оьзюнг жувасан, это нормально. А жувуп сен боласан, ну, уланынг жува сени аякъларынг, шо карагьат. Шо яхшы тюгюл. Тёгеген зат проблема ёкъ. Крант, живой крант. Любой тёксюн, проблема ёкъ. О да бек макъталмай, ну, тёксе, проблема ёкъ. Оьзюнг тёгюп боламысан да, тёкдюрме ихтиярынг бар. Булакъ. А? Япма буюра. Япма буюра. Оьзю де тобукълагъа ювукъ гелме тарыкъ. Тобукълагъа. Англашыла чы? Муна тобукъларынг, тобукъланы булай салмайсан. Англашылды чы? Гёрсет, Жабрайыл. Гьали сал гьали, аттагьиятгъа. Тобукъланы айландыр, ичге бар, бар, дагъы да бар, дагъы. Чыгъар, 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 чыгъар. Шолай салмайсан, къара. Тобукъланы булай чыгъарма ярамай тюпге. Тобукълагъа ювукъ уьстде къоясан, уьстде къоясан, жыясан, жыясан. И мен айтгъандай, булар да къысыла, и шу кюйде. Намаз этиле шу кюйде. Агьа. Ну, къысыла. Намаз ичинде шо аттагьиятда къысылып тута. Да. Ишден гелгенде, ашап, жувунуп, киринип къылса яхшымы, или чалт-чалт къылса яхшымы? Яссы намазны. Любой намаз, любой намаз, Пайхаммар гьадиси бар, любой намаз башында заманында этилмек. Заманы затдыр биринчи ярым сагьат. Лап да къаймагъы намазны биринчи ярым сагьат. Ну, бир сагьат, бир сагьатдан сонг гелдинг. Ну, ничего не решает. Ари парахат ашап, киринип этмеге герек яссы намазны. Бир-бирде гьадиси, Пайхаммар гьадиси бар. Ну, гьали этип, къара, гече узакъ чы гьали, къара. Къара, къай сагьатыгъыз? Например, сагьат, о да сонг къалгъан. Ну, 6-да намаз гьали. 6-дан эртен 5 болгъунча, къара, бир зат да этмединг. 6-да намаз къылгъан эдинг, и почти 11 сагьат, ну, бир зат да этмединг. Бир-бирде Пайхаммар айтгъан, алейгьиссалату вассалам, шо намазынгыз бир геч эт дей. Ну, примерно 11-лерде, 10-ларда эт дей. Ну, бираз зат болсун деп. Ну, заманы кёп. Англашыла чы? А так, всё равно, любой намазны сиз смело айтып боласыз, биринчи ярым сагьаты намазны къаймагъы. Любой намаз, башгъа тюгюл. Геч болмай буса, проблема ёкъ. Эртен намазда. Любой намаз. Гьа? Ёкъ, ёкъ, 12 битгенче зат ёкъ. Эртен намаз болгъунча яссы намазны полный ярай. Эртен намазны гюн чыкъгъанча ярай. Тюш намазны экинни намаз болгъунча, экинни намазны маркача болгъунча, маркачаны яссы намаз болгъунча, яссы намазны эртен намаз болгъунча. Шу оьзюню полный вакътилери шулар. Тюгюл. Любой намазны, любой намазны артындан тёлеме тарыкъ. Срочно. Гьали экинни намаз къылмагъан эдинг, маркача болду, тюгюлмю? Экинни намаз унутгъансан. Тангала экинни намаз болгъунча токътамайсан. Сразу, маркачадан сонг сразу къылып тайдырма тарыкъ. Гьали кёп, кёп сиз де эшитгенсиздир де, обязательно тюш намазны артындан обязательно тюш намаз къылынма тарыкъ. Экинни намазны артындан обязательно экинни намаз, башгъасын тёлеме ярамай, тюз тюгюл. Любой заман тез, нече боламыса, битдирме тарыкъ, тёлеп, тез тайдырма тарыкъ. О борч Аллагьны алдына. Битди буса, Аллагь рази болсун сизге де, бизге де. Аллагь тагъа бир берекетге дуа. Амин.